Osani mwtai nai kiphilnai bwrwi sikli Tiprajwkno romphrenai Butu, Sojol tei Joguno bichar khlailaikha kainwi digini bororok kuthumlaino. Aboni yagulo romphrejaknai bwrwi sikli bo koktwma thumnairokni bwskango tamo saka, hari chwng srai srai khe thaisa thaisa khe khwnai nailaianw. Bomo hai patimung patiwi omo hai jwngjalo kwlai tongna nangkha. Tongo mangnwi chwla. Bang bai chole pai nok thangni tongkha chwngbo. Nok phaini hwnkhe chwla khoroktham phaikha borok wansarok. Ang chwngno kasokha hwnkhe aini dol bo chongwi khai thangkha. Ang ano mayok thangha aro ano romtwi naha. Borok ano romtwi nangye tang wngsok rok tang sapai ha pano sut pho skokni hinha arpho sut khe ma skokya kho. A waisa rok khe khoroktham Botu, Sojol, Joggu. Bang khoroktham ano akhe tangsa ha. Aswk khe ma tere maha khe, tere maha khe phaiye to se ha. Aswk khe ang khai thangkha ajang tola bai par khe tola bai thangye ang roko khlai pai khe borok ichi ano rom phai phi ha. To se ye rom phai ye aswk khe opho tangsa phinang kha ang no ichi yak no so no yak tuk pho bai ha. Yak soi pho khru ha aswk khe yak soi rok bai pai no kutai rok no pa bang no chikhok pai ha aswk khe juta rok bo skok ha thapra bo jai khe wngkhu sephung ye thapra rok bo re ha bang waisa rok bang khoroktham aswk khe ang aswk khe khai thang ha borok tere rom ya wng thang ha. Hai khe nono omo hai khaimani o Jugu, Sojol, Buttu obo khe o chwlarok tamo jat, borokni tamo title ba borok tamo jat tongmani? O Sojol, Buttu, Jugu. Borok Tiprasa da na tamo bomo hai? Tiprasa bosongni borok da? Waisa borok. Wansa rok? Waisa rok borok. Tangwi nono mohai buprek saprek mohai khe borok nono khainani nangkha. Borok khe biyangni phaimani, norok khe biyangni phaimani? Chwng khe Omorpur mela naiye phaiha, borok khe line yo, line ni, line yo chompai tongma bang baikhok ha, aswk khe chwngno kadul le rom ha. Hai khe norokni loge o chwla khoroknwi tongo Tiprasa rok hinwi samani, nini khuktwi no kokmani, o Tiprasa rok khe biyang kharwi thangkha aphuru, norokni loge de tong? Borok khe thangpai kha Omorpur jila bai. Omorpur bwkhak thangwi paikha. Norok khe kami o phaikha. Borok phano thangni hinye Omorpur o, Omorpur din khe thangni hinye chole tongha. Hinkhe bini dol masa tongo obo chwlani. Hinkhe bung khe bike o kamaya kho. Hinkhe bung chole thang. Bung thang ha hinkhe waisa rok bo phaikha, hinkhe bini bike hinkhe ba bung chole ye waisa rok bo phaikhe bung pui se thang ha, bung sa ha. Aswk khe tere maha no khe mai nang ya thang ha bo. Hai khe nono je mohai khe khainai, borok khe o Sojol, Buttu, Juguni kami khe bo jaga? Omorpur o da? Gobindo Tilani. Gobindo Tilani. Borok tam khai? Kuno sorkari chakri bakri mohai rok khada khai? Tam sajarnani muchung? Nwng mohai police ni along rogo ba jail ni along rogo mohai khe borokno danani muchungo? Mada muchung? Along rogo danani muchungo? Thanao no dankhe. Hai khe nwng tabuk nini bisingtwi mohai khaijakmani ba nono ottachar khaijakmani nini borokni bisingtwi hai khe nwng tabuk Tiprasa lukurokni bisingtwi le tamo kok kwcharnani muchung chubachurok? Brangno sasti rincho hwnwi sadi. Bano daiye burincho ang. Je nwng samo no wngthane je sita. Bo jaga o danani muchung? Jail rogo de danani muchung ba tamo bo ma hai? Bun den chu bichar khe de.